Guwahati zindabad. BJP zindabad. BJP zindabad. Team Karbi Anglong zindabad. Team Karbi Anglong zindabad. Doctor Tuliram Ronghang zindabad. Doctor Tuliram Ronghang zindabad. BJP zindabad. Doctor Tuliram Ronghang zindabad. BJP ruling nanghai ponbom vangbomsi akeme akechok mate khei aphan kachelar phun kevan nangthektheklongsi rat do atum sitame nangchetongdunlo. Lasi non nelitum methang candidate akehai Doctor Habe Teron alangli methang doctor apuchi ubupsi khei aphan kachinghon nangtheksi puthot alangli khei aphan karjap piji aphuthaksi alangli pini arjap ponlo. Lasi nelitum ning arongpiklo, lasi nanglitum, nangliphan ning aklong pen ning chingduklo. Lasi nangli labangso non MLA election haidet pen arpu longdet aphi nangli isi Karbi akhei aphan kopi pi angthek kimi kevanji aphansi chesiklo, sir. Aphrangsi nanglitum NETV abitung aphan neli ning aklong pen choro parlo. Lasi aphrangsi neli choro vangthu je nelitum Assam along sitame itum a CM lo, Doctor Himanta Biswa Sarma, lapen nelitum Karbi Anglong team leaders, Team Karbi Anglong leaders, itum chinghon nei Doctor Tuliram Ronghang. Athe jasemet pet Amri LA angkang lake Papihup angkang lapen Inglong saide si kehong. Sitame haladak atum ansosi kachingthur paphrang thek nangji pu pensi akimi LA tame nangpilo. Lapen halaso nangkepi angbong pen neliphan tame avarsai nangpilo isi aphrangsi aphong halabangso ar a constituency, Amri LA akimi constituency pusitame aphrangsi neliphansi BJP pen sitame a candidate pilo lapen kadokave rat atum nangchitu lapen nangcherap lapen kachinghon neliphan nangpisi neli tame patumi abangke hai pakalo. Lasi kevangji arni neli tame kadokave rat jet pen kadokave chingki chethan pensi ongdung akam sitame neli keklemji aphansi bor-i ponpo. Athe Amri LA angkang lake Inglong si ong adak kedamtang BJP a government atum klempik do. Tovar tame ongdung, tovar pi-an ke kabonai si ong, ton thakthaksi ongdung rongsopi rong rup an tame current punoi, kejun alang punoi, sitame kabonai si onglo sita tovar punoi kachetangte dolang, kejun alang punoi kachetangte dolang, mering punoi kelele dolang. Sitame halahai along kachetangte lapen kelele an sitame neli itum a CM Doctor Tuliram Ronghang alangli pen jakong ensi lapen Assam a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma alanglitum pen chingki chethansi neli rat along kesung keboi lapen alanglitum kari dorde pupe an sita neli keklem ponji aphan neli bor-i ponpo. Lapen ongdung hadak issue tame dopiklang. Itum aphrangsi issue lake neli homosti alam lo, hadak ke border alam thepik. Sitame halahai sitame neli ongdung lapen un-an permanently ahai a problem ke-solve ji aphansi bor-i ponpo, son thakthaksi hemprek alam sitame nelitum ong mantumi ningkan 15 pen kachesong bom vangbom la dolo. Sita halaso avarsai neli ongsi avarsai long lapen neli tame lam punoi neli tame kabor-i lapen kachingki chethan mane kabor-i ponji aphansi neli tame bor-i ponpo. Chorolo sir, lasi jasemet pet Amri ahavar along kajure lapen kesung lake technical problem non kaike, Digital India asontin sitame online pensi kam keklem, lasi jasemet pet nelitum khei network problem. Lasi labangso network tame nangli non methang amonit lapen methang adet along kopi pisi kadure ason ke nangli pen pachun ponpo pusi nelitum ning chetheklo. Lasi lapen ke adunthu unemployed youths kethek kere do-olo, Amri apirthe sitame nelitum bonta me keklem kedam kereng nangji avarsai kadure dopiklang, lasi labangso unemployed youth atum sitame educated, literate do-olo, lasi lapuson aphuthak sitame voreng avarsai sitame nangli langponpo pusi ning chethelo sir. Laso aphuthak nangli than iktha. Kalang, mati non mati itum Karbi Riso Ejang sitame lo kacharli punoi a subject tin sitame ki-un asonsi dolo. Sitame ilitum avarsai along office lapen department kadure ajoine ilitum ko-an ma voreng avarsai long-et sitame long-et iti. Sitame ilitum jasemet pet pen laso problem jongsi ke-solve pu nangji pulote ilitum ansosi department punoi ilitum van nang lapen son thakthaksi ilitum private sector punoi jasemet pet pen factory umi kha industry amukha, halahai ilitum along dolo pulote itum employment ta dopo. Lapen jasemet pet pen neli LA angkang labangke hadak tourism potential thepik. Jongsi tourism ana jongsi ansose ilitum paphrang pon ingthur pon thek pulote hedi hadak ilitum methang jongjung akeng kacharjap thekji aphan abangke itum apar asai long ponji. Lasi neli jasemet pet pen neli tourism anatthu seta kabor-i pon pen neli itum along riso ejang atum aphan jasemet pet pen tourism anatthu itum pachingthur pon pen alanglitum amena akeng kacharjapji labangso atovar neli rame thu ponji lapen neli matame bor-i ponji. Choro-iklo. Tangte, choro-iklo sir, nangli lapuson rat aphan ning kethe alamthe kipi pon apot, ning kethe alamthe kipi pon asonthotsi nelitum tame ning chethe ponlo, lasi isi rat atum aphan setame kapachini lahelo, akimi leadership kangvai ahut ilitum rat aso do-an tame kachetongdun ho-or kipidun akenangsot, lasi non ephrang kevang jilang BJP sorkar la terms 5 years terms angbong ilitum kadokave an tame Karbi solangdo rat do-an tame alangliphan, matangte BJP sorkar aphan akasupport kenangsot pusi nelitum pherangke abitung pen pachini pon-iklo, kardom.